Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintijel tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numeros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintijel tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin. Atunči kana o Rai Isuso astardeas te phenel pa peski împărăția, voči bistărdeas khanč te phenel pa sar si amari personalitatea. Kadea sar phenalas vi mai anglal, o Del či kamel te lašarel numa amaro aspecto spiritualo le traiosko, vo kamel te das le sa amaro traio. Či kamel ka ame te thoas rigata anda amende le kolave riga le traioske. Atunči kana phirelas maškar le manuša, vo či kărdeas numa sastearimata, či bešelas soi vremea phendindo i devlikani vorba, ta kărdeas sa kašteane le manušes, sar sas vo anglal kana kărdeas les o Del. Nai mišto te garavas le kolave rigate le traioske anda amende. O Rai Isuso žangleas kă ame či dasa amaro ilo ando vah le Devlesko, ande kodea phenel amenge bakrea save nai amen bakreari. Vo na numa kă dikhleas sar sam ame, ta kărdeas vareso kaštearisas ca jekh soluția laši. O capitolo 9 agorisarel pe kana phenel lenge te rugin pe ka o Del, te arakhel bakrearea save te dikhen le bakrendar, save te aven angla kadea pharimos. Dikhen kă o Rai Isuso či del duma kate pal guvernația or pal manuš sastearnenca. Savoră trebul te hataras save si amari buti. Te dikhas sar žal mai dur i buti le Raeski Isuseski vi ando capitolo 10 la Evangheliako palo Mateio, verseto 1. Pala kadea o Isuso akhardeas peske 12 učenicen, te deas len zor te ankalaven le duhurea žungale, taj te sastearen le manušen ande orso nasfalimos, taj anda orso bizor. Šaj kă l učenicea rugisajlen anda aver, kadea sar si vi ande l khangărea, ta o Rai Isuso alosarel le len. Pala sar dikhen, o Del del len kadea zor, anglal te tradel len. De akanara von ma nas nište čoră učenicea, von sas akana le tradine le ambasadorea la împărățiakă le cerurengă. Ta te prinžanas kodolen save aven le apostole amare Devleske. Verseto 2 ži kal verseto 7 phenel: Dikh o anav le 12 apostolea. O angluno o Simono, phendo Petro, thaj o Andrejo lesko phral, o Jakovo, o šav le Zebedeosko, thaj o Ioano lesko phral, o Filipo, thaj o Bartolomeo, o Toma, thaj o Matejo, o vamešo, o Jakovo, o šav le Alfeosko, thaj o Levi, phendo vi Tadeo, o Simono, o Kananito, thaj o Iuda Iskarioteano, savo bikindea le Isusos. Sar sas thodine von sas vi sikade le Isusostar. Lenge phenel pe lenge mišto savi si lengi buti thaj vi karing te keren buti. Kadala si le 12 save tradeas len o Isuso pala so deas len kadala sikavimata. Te na žan po drom le melalengo thaj te na šon tume ande jekh cetatea le Samariteangi. Ta te žan mai sigo kal bakrea hasarde ando kher le Izraelosko. Thaj po drom te sikaven thaj te phenen: I împărăția le cerurengi si paše. Jekh buti trebul phendi de anglal. Kana kamen te keren orta so phendeas o Rai Isuso le učenicenge te keren, trebul te len mai anglal ande godi kă kadala butea si ando Izraelo. Pala so uštilo andal mule, i buti si parubdi, de akana si thodini Samaria ta vi l kolaver thana thaj neamurea la phuveakă. Jekh devlikani vorba si sa kodea: I împărăția le cerurengi si paše. Sas paše ando kodea kă othe sas o thagar la împărățiako, o Rai Isuso, kana agorisardeas pe i bari era, ca o gor le sekolosko kai naklo, tai kana del pe širo sekolo 20, sas jekh ažukerimos ande lumea sa vi patialas ando Hristoso. Von hatiarde kă vo trebuł te keren ande împărăția kate pe phuv. De atunci same grupuria save patian kă i împărăția le cerurenghi si kate, pe phuv, sar jekh čačimos pherdo. Ik problema si kă či jekhvar nas meklino la khengeriache kă kašti kerel i împărăția. O Rai Isuso korkoro kerel o than la împărățiako, savo phenela savo si atunci kana avela pale parpale pe phuv. I khengeri trebuł te sikavel kă dičol pe o trupo le Isusosko ande late, pe kadea lumea tai te phenel leski evanghelia ande kadea lumea. Sa kadea buteantsa i împărăția le cerurenghi si ande amende atunci kana ažukras kašti avas le učenicea leskă. O Rai Isuso na numa kă del i buti savi te keren la, o Isuso kerel le vi ambasadore ande kadea buti. O Rai Isuso del peskă učenicenge sa kodola elementurea save sas le vi les. Verseto 8. Sastearen le nasfalen, ušteaven le mulen, sastearen le găralen, ankalaven avri le bengen. Bi lovengo lean kadala butea, bi lovengo te den len. Pateav kă kadea verseto dikhlom mišto, daštil te ankalavel ame andar vareso problemi save aven ando maškar le khengeriako ande kadala des. Dikhen mai anglal kă savorengă si lengă dino sa kadala butea, vi o uštimos le mulengo. Ta mai si kă sa si bi lovengo. I khengeri si la des buteako le čorentsar save roden te zuriaren peski poziția pe bizor avrengo. O Rai Isuso phendeas te dikhas mišto kă si ruva žungale. Dikh kă si amen jekh standardo pala savo si analizome le Devlestar. Jekhvar sas phendo jekh sastearnestar te žal ka jekh spitali, kaj čačes kă trebuł te avel othe. O sastearno či kamelas te žal. Taj pateav kă či gelo ande kodea kă kodola manuš našti marenas andal pălmi, taj našti denas vareso. Si kate nesave vorbi savi trebun te dikhas mišto pe lende, taj te na paruvas lengo konteksto. Verseto 9 haj 10 phenel: Te na len či sumnakaj, či rup, či harkuma ande tumare bričinarea, či trajsta dromesko, či duj gada, či podimata, či robli, kă o Del dela tumenge so trebula tumen. Kă lašo avela kadoa savo kerel buti te avel leskă dino hamos. Kadala vorbi phendea len o Isuso kana tradeas kaj buti le učeničen. Mai inteal o Rai Isuso, kana sas te agorisarel peski buti pe kadea phuv, vo anel jekh paruvimos ande kadala vorbi. O Luka si kodoa savo hramosarel kadala vorbi ando kapitolo 22, verseto 35 haj 36. Pala kodea mai phendea lenge: Kana traden tume bi trajstako taj bi podimasko, trebusardeas tume vareso? Kanč, phende von. Taj vo phendeas lenge: Akana kana si tume jekh galav, te lel la kon si les jekh trajsta sa kadea te lel la vi vo, taj kon naj les sabia te bikinel peski rahami, taj te kinel peski jekh sabia. O apostolo Pavelo hramosarel vi vo pa kadala butea ande angluno lil karin le Korintenia, ando kapitolo 9, verseto 14. Sa kadea o Del mukleas ka kodola save phenen pa evanghelia, te train pale evanghelia. Vo phenel mai po buhlo sar trebul jekh buti devlikani te avel kerdini le manušendar save si patiamne. O Rai Isuso tradeas le učeničen te astaren mašo, te ando muj le mašesko arakhle le love, kašte pokinen le vundžilimata. O Rai Isuso del ame jekh bari pativ kašte šol ame ande leski buti savi dikhel. Kalile le manušengă te na hasaon ando bezeh. Orta yek emisiunea sar amari si yek savi shai te anel i lumina, dud, kašte na hasaon le manuš. Ta anglal, kai vorba te aresel ande unda radio, trebul but aparaturia te jan, aparaturia save han energia, taj kadala ažukren amaro ažutimos. Taj kadia si yek buti savi dikhel o buhlimos la împărățiako. Ta te jas mai dur, ande verseturia 11, 12, 13 taj 14. Ande orsavi cetatea or gav, šona tumen, te dikhen ko si ote lašo, te ateašen leste ži kana žantar. Kana šona tumen ando kher, phenen leske sastimastar kodoleske, savo si o rai le kheresko. Taj kana kodoa kher si sar trebul, tumari pacea te avel pa leste, ta kana nai tumari pacea, te amboldel pes tumende parpale. Kana či mekela tumen varekon te šon tumen andre, ta či kamen te ašunen tumare vorbi, te ankren ande kodoa kher, or ande kodoa cetatea, ta te činon ik poš tumare pânrã. Le khangărea phenen ke si but mai mišto te pokinen yek soba, kamera hoteloski, de sar te mangen varekaske te mukel te sovel ande lesko kher yek manušes savo phenel pa o Del, or avre manušes. Pe kolave rig, pale del pe duma pa yek buti, savi o Isuso deas la te kerel ale učeničea. Ande kodea vremea, či dikhas ke phenel kadia le Paveloske or le Barnabaske, save phirde ande but thana kašte kerel khangărea. Kathe del pe duma pa o Izraelo taj kadoa si yek zuralo specialo mangimos. Verseto 15. Čačes phenav tumenge, ke ando des la Krisako avela mai mišto ando than la Sodomako taj Gomorako, de sar anda kodea cetatea. O Rai Isuso phenel lenge ka so ažukrena pe le učeničea. Verseto 16. Dik, me tradav tumen sar nište brakrea ando maškar le ruvengo. Aven godiaver sar le sapa, taj bižungalimos sar le kolumbia. Porumbeja. Patiav ke kadala vorbi si andal sar patiamne ande orsavi vremea traina von. Kana me či rodas te avas godiaver sar le sap, taj bižungalimasko sar le kolumbia, porumbea, pelistrea. Taj kana kadala na si ande ekilibro, atunč dičona pe pharimata. O godiarimos taj o žungalimos keren butia but žungalea. Kana sam bižungalimos ta bigodiako, atunč ando amende si nasul taj pale nai mišto. Maškar kadala duj butia, trebul te avel ek ekilibro. Pala kadia avel aver phendimos, verseto 17, 18, 19 haj 20, phenen. Anda mande avena nikerde anglal bare gaže taj anglal împăraturia kašte aven martorea, anglal lende taj anglal neamuria. Kana kadala butia sas andal židovea, trebun line savorendar patiamne. Ta von žanel pe ke avena kriznisime andal bezeha. O bezeh orkan avela kriznisardo. Anda sa kadala das amari godi ke si ek mardimos maškar o bezeh taj o užimos. Ame prinžanasa ke sam muže kana si amenca o Duho le Devlesko. Ta kana dena tume ande lengo vast, te na godisaren sar or so phenena, ke so trebula te phenen, avela tumenge dino orta ande kodoa časo. Ande kodea, ke na tume dena duma, ta o Duho tumare Dadesko dela duma anda tumende. Kadala vorbi le Isusoske sas čače. 10 000 manušenge hale dukha save našti phenel pe vorbenca pa lende. Sas šudine ka lej, šinde le sastresa, thodine po trušul, phabarde po rug, kadala manuš sas opral pa o merimos, taj opral kodolengo save kriznisarde le. Ande kodea ke o Duho le Devlesko sas lenca. So phendeas o Isuso sas taj avela ži kana avela pale taj kana kerela i împărăția. Ži atunči o nasulimos, savo si mai si ande lumea, rodela te thol pe angla o mištimos, thai o conflicto avela dramatico. Verseto 21, 22, 23 phenel: O učeniko nai mai baro de sar lesko sikleavno, či o robo nai mai baro de sar pesko rai. Arăsel ca o učeniko te avel sar lesko sikleavno, thai o robo te avel sar lesko rai, kana le raeske le khereske phendel leske: Belzebud. Mai but phenava vi tumenge, tume save bešen ande lesko kher. A me sam le manuš save nikran o anav le Devlesko mai dur. Či trebul te daras anda so phenela le manuš, kana me sam le patiavne le Isusoske. Orta o Isuso sas dikhlo nasul, ta vi le učeničea sa kadea. Či ame či trebul te ažukeras ame te avel amenge mai mišto. Ba o beng sikavel ame te rodas te avel amaro anav prinžando maškar le manuš. O čačo užimos anel butia save či kamel le o bezehalo. O psalmo 1 phenel ko o bezehalo thai o manuš užo našti bešen li dui ande jekh than. Sar dikhen, mure gugle, trebun te dikhen mišto. O Rai Isuso phenel ka avela jekh des le čačimasko. Ando verseto 26, 27 thai 28 phenel: Te na daran lendar, ke nai vareso garado kašte na avel dikhlo, thai khanč garado savo či avela prinžando, ta o Rai Isuso phenel kadea: So phenav tumenge me ka o kalimos, tume te phenen ka i lumina. Thai so ašunen phendo ka o khan, te phenen opral le khera. Jekh antena thodi po kher, thai jekh lašo emițători, si jekh buti laši savesa daštil pe te phenel pe i vorba le Devleski, sa kadea o Rai Isuso phenel. Na daran kodolendar save mudaren o trupo, ta save naštin mudaren o ilo, ta daran mai sigo kodolestar savo daštil te hasarel vi o ilo, vi o trupo, ande bari jag. O Cromwell sas pužlo katar aver leski zor, vo phendias: Kana si tuke dar le Devlestar, ma nai tuke dar či jekh manušestar. Si butia khângerea, organizatsii, savenge bakrearea ma nai lenge dar le Devlestar, thai si lenge dar kodolendar save si le mai bare ande organizatsia, kašte na hasaren pesko than thai le love. O Del kana si tuke dar lestar, si vivo tusa. Verseto 29: Ta či bikinen pe dui čiriklea ka jekh franko, ta či jekh anda lende či perel pe phuv ka mimos tumare dadesko savo si ando čeri. Ta pa tumende ži le bal si tumenge ginde, te na daran tume san mai kuč sar le čiriklea. Nai kadea jekh šukar phendimos? Ana mange ande godi pa jekh ženo, savi sas la baro kamimos anglo Del, thai žalas but phendindoj i vorba le Devleski. Les sas les jekh familia bari, sas les but šave, ta ni jekh var trebulas len vareso, savo te na avilino ande lengo kher. Dičhol pe jekh bari buti, o Del savo dikhel le čirikleandar, po but dikhela tumendar, save san but mai kuč de sar le čiriklea. Thai pale o Isuso phenel kodola vorbi. Verseto 32. Ande kodea orkon phenela pa mande anglal manuš, phenava vi me pa leste anglal muro Dad, o savo si andel čeruria. Verseto 33. Ta orkon šudela pe mandar anglal manuša, vi me šudava man lendar anglal muro Dad, savo si opre. O phendimos si but importanto, či phenel numa pal vorbi, ta vi pa sar trebul te traisaras. Mure gugle, si pharo te avas jekh martoro le mântuierosko, kadea buti anel bihatiarimata, sakrificiuria, thai daštin te dikhen so phenel mai dur o Rai Isuso pa sa kadala butia. Ta ando des la krisako, atunč dikhela pe ke amaro kino, amari dukh, nas ivea. Ande kodea des, Amaro Rai phenela pa amende, vo phenela: Sas mără manuša, si ankalade ando bezeh mandar, si tiră manuša Devla. Thai pa amende dela pe duma gugle phral. Amen. Dobre tumen, romale, hai o somnal Del te binekuvintil tumen. Das tumen mui te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numeros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintil tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin.